Kaqtijay talawech. Kaqchikel ri qaxe'el y kaqchikela' ri qajotay. Utz ipetik iwonojel chupam ri kaqtijay talwuch. Janila yojkikot ruma ixk'o pe qik'in. Chuqa' ixtajin niwetamaj pa ruwi' ri kaqchikel ch'ab'äl. Ri kaqchikel cholchi' runuk'un jalajoj taq samaj. Chupam k'a re' runuk'un pe re jun tijonik re' chiwe richin niwetamaj ri kaqchikel ch'ab'äl. Wakami k'a xtiqasol apo chiwuch ri taq tzij ri niqakusaj richin niqab'än k'utunik. Yixqapeyoj apo richin ta xkixk'oje' pe xtiya' ta k'a pe ri ik'ux richin niwetamaj qa. Bienvenidos a nuestro curso televisivo. Muchas gracias por acompañarnos el día de hoy para seguir aprendiendo el idioma kaqchikel. La comunidad lingüística kaqchikel agradece por valorar nuestro idioma y nuestra cultura maya kaqchikel. La lección que les hemos preparado el día de hoy es sobre las partículas interrogativas, pero antes Anselmo y Charlie nos ayudarán a recordar la lección anterior. Bienvenido, profesor Anselmo y Charlie. Ri qach'ab'el jun nimalaj rutemeb'al ri qab'anob'al. Ruma rik'in ri qach'ab'el niqetamaj chuqa' nqak'ut ronojel ri etamab'äl ri kisipan kan chiqe ri qati't qamama' saq kiwi' saq kijolom. Ruma k'a ri' mani nqamestaj ri qach'ab'el, ruma röj ri oj maya' winaqi' chuqa' konojel ri winaqi' ri nkich'öb' ri qana'oj, ja ri qach'ab'el, ja ri' rub'eyalil richin röj yojtikïr nqanimirisaj ri qab'anob'al, ruma jun b'anob'äl chuwäch k'o ri ruch'ab'el. Bienvenidos sean todos a nuestro programa Kaqtijay Taluwäch, utz apetik Charly? Utz matyox tijonel! Tab'ana' utzil Charly, taya' utz kipetik konojel ri winaqi' yojkitz'ët pe. Ja tijonel! Matyox konojel ri nkitz'ët ri Kaqtijay Taluwäch! Ri jun q'ij ri' röj k'o chin niqetamaj ri kaqchikel ch'ab'äl! Ja tijonel! Ja, yalan utz Charly, yalan utz. Ah, ahora sí practicaste, pe ja? Ja tijonel! Utz k'a Charly, eh, janila matyox ruma at k'o pe awik'in, wakami niqanataj qa jub'a' ri na'oj ri xqak'ul yan. Ja tijonel! Nawetamaj rat, nak'uxla'j, nanataj, achike xqab'en ri jun kan q'ij? Ke es k'uxlaj tijonel? K'uxlaj es recordar. Ah! Ja tijonel! Achike, pa ruwi' achike xitzijon wi? Pa ruwi', pa ruwi' ri jay. Pa ruwi' ri jay. Ja tijonel! Xqatz'et ri k'o chupam ri jay. Nib'ij apo chawe rat Charly jun k'utunik, pa nuch'ab'el, pa qach'ab'el, rat k'o chi natzolij pe ri tzij. Xq'ax pan awi'? Xq'ax pan awi'? Ja tijonel! Utz k'a Charly. Ri jub'a' tijonel. Jub'a'. Jub'a' Te lo voy a decir en español. Ve, Charly. Yo voy a hacer igual como la vez pasada, algunas preguntas en idioma kaqchikel y tú me tienes que contestar dónde es, ¿sí? Porque igual ahora tú ya repasaste. Querís saber, Utz k'a Charly. Jun, ka'i, oxi'. Charly, akuchi yojatin q'ij q'ij? Akuchi? Patinib'äl tijonel. Pan atinib'äl. Pan atinib'äl. Pan atinib'äl tijonel. Pan atinib'äl. Yalan utz, Charly, yalan utz, yalan utz. Jun chik, jun chik. Eh, akuchi nqatik kotz'i'j? Pa ulew tijonel. Sí, ja, pero una parte de la casa akuchi nqatik ri kotz'i'j? Ah! Ah. Ah! Akuchi? Pa kotz'ib'äl tijonel. Pa kotz'ib'äl, yalan utz, yalan utz. Jun chik k'utunik. Tijonel, tijonel. Tab'ij. Kotz'ib'äl suena como que a acostado, tijonel. Ah, eso es kotz'ol. ¿Cómo? Kotz'ol. Ajá, entonces si tú te acuestas, así dirá kotz'ol, ¿sí? Pero Ah. lo que está enfrente de tu casa es un kotz'ib'äl. ¿Ja? Ja, tijonel. Utz k'a Charly. Wakami, nanataj k'o jun qasamaj. Nanataj ri qasamaj xinya' kan. Ja, tijonel. Achike? Jun b'ix, jun tzijonem. Jun tzijonem. Exactamente, yo te dejé un tzijonem. Se los dejé en pantalla y es un tzijonem que se puede practicar por teléfono. Cuando yo estoy en mi casa y te quiero llamar, utilizamos esa conversación. ¿Ja? Vale, lo vamos a hacer por la tarde. Vamos a empezar. Entonces, eh, ¿quién quiere empezar? ¿Tú o yo? ¿Quién empieza? Rat, tijonel. ¿Yin? Ja, tijonel. Utz k'a, jab'en che tiqaq'ij. Xqaq'ij, Charly? Xqaq'ij, Matyox. Utz awach. Utz matyox, utz awich rat? Utz matyox. Matyox. K'a ri', akuchi at k'o wi, Charlie? Rin in k'o chiwachoch. Achike nab'en, Charlie? Tajin yiwär. Ja, utz, utz. Y rat achike nab'en? Rin tajin yimeson. Yojch'on yan chik, Charlie. Ch'oyan chik, matyox, tijonel. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Te comiste una frase, te comiste una pequeña frase, pero está bien, porque estamos aprendiendo nuestro idioma kaqchikel. Así que, Charlie, para seguir aprendiendo, te invito a que veas la lección que viene en el segmento 2. No te vayas. Tijonel, Pon tijonel. mucha atención. Yo voy a dar esta clase, tijonel. Utz k'a, Charlie, rat jun q'ij xtaya' ri qatijonik. Tijonel. Utz k'a, Charlie. Janila matyox, Charlie. Wakami yojtzolin yan pe. Vamos a una pausa y regresamos con la lección que nos corresponde en este programa. Kaqtijay taluwich. Ri qati't qamama' xkiya' kan jun nimalaj sipanik chiqe, xkiya' kan jun nimalaj b'eyomal. Achike k'a ri b'eyomal ri' ja ri qach'ab'el, ri kaqchikel ch'ab'el, ri tajin niqetamaj. Janila matyox ruma ix k'o pe qik'in, ruma ri' xtajin titz'et retamaxik ri qach'ab'el. Man xa xe tan titz'et chuqa', chuqa' tajin tiwetamaj. Wakami niqasol qa ri qatijonik. Pa ruwi' achike xkojtzijon, achike kumi xkojtzijon. K'iy ren tib'ij pe rik'in jub'a' xkojtzijon pa ruwi' na'oj, pa ruwi' q'ab', pa ruwi' choltzij, k'iy ri nqajon qetamaj, po wakami niqab'en chire pa qach'ab'el. Bueno, entonces el día de hoy vamos a aprender una nueva lección. Y como siempre, cada vez tenemos que utilizar más y más nuestro idioma, nuestro idioma kaqchikel. Achike k'a ri xtiqetamaj qa wakami? Wakami xtiqetamaj qa ri peraj tzij ri nqokisaj richin qab'en k'utunik. ¿Y qué es? Dirán muchos, las partículas interrogativas. Muchos dirán, ah, pero eso ya conocimos algunos. Es cierto, ya conocimos algunos, pero tenemos que ir retroalimentando. Tenemos que conocer cada vez más y más. Pero esta vez lo vamos a hacer en Kaqchikel. Y nuestro aprendizaje tiene que estar basado en esto. ¿Qué quiero decir con esto? Que ustedes, como ya conocen muchas partículas interrogativas, ahora ya no les será difícil interpretar lo que yo les diga. Utz k'an qatikirisajqa, qanataj qanab'ey. Achike rub'eyal nqab'ij quién o qué. Achike rub'eyal nqab'ij, nqab'ij achike. Achike. Jun b'ey chik, achike. Utz. Wakami, achike k'a ri nqab'ij aku'x. Aku'x, aku'x es quiénes. Recordemos que es quiénes en idioma kaqchikel. Jun chik, achike tzij jun ninqetamaj pe. Atux, nkib'ij pe juley, ja, atux. Achike k'a ri atux? Ri atux, jari' ri ke. Chuqa' k'olewal nkib'ij quiénes. Po qonojel nqab'ij atux jari' ke. Jok' jun chik. Achike rub'eyal nqab'ij dónde pa qach'ab'el. Dónde o a dónde achike rub'eyal nqab'ij. Nqab'ij akuchi, chuqa' nqab'ij ape', chuqa' nqab'ij achual. Oxi' nqab'ij akuchi, ape', achual. Yalan utz. Qanataj jun chik. Vamos a recordar otro. Achike rub'eyal nqab'ij cuándo. Cuándo. Achike rub'eyal nqab'ij cuándo pa qach'ab'el. Nqab'ij jampe'. Jun b'ey chik qonojel jampe'. Keri' nqab'ij cuándo pa qach'ab'el. K'o chi niqetamaj ruma wi man qetamaj ta xa xtiqamestaj. Wakami k'a ri' k'o nkib'ij po achike rub'eyal nqab'ij cuánto. Cuánto pa qach'ab'el nqab'ij jarupe'. Chuqa' k'o nkib'ij janipe'. Ja, janipe' o jarupe' chika'in nqakusaj chin cuánto. K'o jun ri nub'ij cuánto cada uno. Achike rub'eyal nqab'ij cuánto cada uno. Cuánto cada uno niqab'ij ajantäq. Así, ajantäq. Ja, ajantäq cuánto cada uno. K'o k'a ri nkib'ij pe, ¿por qué? Achike k'a rub'eyal nqab'ij por qué. Por qué nqab'ij achike ruma. Keri', achike Ruma jari' ri por qué pa qach'ab'äl. Wakami k'o chik jun, k'o chuqa' ri i. Ri i nqab'ij noj. Ke ri' noj. Wi röj nqab'ij y tú, noj rat? Ke ri' nqab'ij, man k'ïy ta tinamït nkokisaj re jun tzij re', po k'o ka'i' oxi' nkokisaj, k'o chi niqetamaj, ruma ronojel ri' ja ri' ri qach'ab'äl. A continuación, vamos a ver el uso de las partículas en idioma kaqchikel. Pero qué partículas? Partículas interrogativas. Y cómo lo vamos a aprender? Lo vamos a aprender con frases, frases que tenemos que memorizar. El primero es, ¿cómo te llamas? Achike rub'eyal nqab'ij ¿cómo te llamas? Se dice achike ab'i'. Achike ab'i'. Yalan ütz, k'o chi rïx ntiwetamaj. ¿Qué es esto? Achi'el ta yinb'ij, ¿qué es esto? Achike re re'? Así es, achike re re'? Jok'e jun chik. Si yo quiero decir, bueno, eh, quiero utilizar el quién o el quiénes, mejor dicho, vamos a decir, ¿quiénes miran kaqtijay taluwich? Se dice en kaqchikel, aku'x nkitz'ët o aku'x yetz'eton ri kaqtijay taluwich. Ke ri' nqab'ij pa qach'ab'äl. Wi rat nab'ij, ¿dónde está mi libro? Quiero aprender a decir, ¿dónde está mi libro? Nqab'ij, Akuchi k'o wi ri nusik'iwuj. Akuchi k'o wi ri nusik'iwuj. Y alguien dirá, pero yo digo ape, también está permitido. Algunos dicen achual. Ahora, la otra frase es, ¿cuándo me vas a visitar? O ¿cuándo vas a llegar a mi casa? Si así lo queremos decir. Se dice, jampe xkatapon chiwochoch. Konojel, jampe xkatapon chiwochoch. Ke ri', jampe xkatapon chiwochoch. Algunos dirán, pero yo lo conozco como achike q'ij xkatepos wik'in o achike q'ij xkatetoro wik'in. También se puede decir, porque son las variantes de nuestro idioma kaqchikel. Pero por supuesto nosotros tratamos de enseñar un idioma estándar, porque es la una de las maneras en que nosotros tratamos de ir implementando un idioma kaqchikel más inteligible para todas las generaciones. Algunos querrán preguntar, bueno, ¿cuántas hermanas tienes? Por ejemplo, ¿cuántas hermanas tienes? Se dice jampe aguaná eko. Jampe aguaná eko. Pero también podemos decir jarupe aguaná eko. Y también podemos decir ajaní, porque en, algunas, en algunos lugares no dicen jampe o jarupe, dicen ajaní. Y eso es permitido en nuestro idioma kaqchikel, porque todas las variantes son aceptadas, porque estas fortalecen nuestro idioma kaqchikel. Esta frase seguramente muchos la utilizan cuando van al mercado o cuando van a comprar algo. Pongamos un ejemplo. Yo quiero decir cuánto cuesta cada pantalón. Se dice ajantaq kajil riweshaj. Así es. Ajantaq kajil riweshaj. Y una frase que ya lo dije y ya lo hemos mencionado en conversaciones anteriores es ¿Y tú? ¿No harat? ¿Y qué vamos a hacer? ¿No Son frases muy cortas pero muy útiles en nuestro idioma kaqchikel. Muchos dirán, yo quiero aprender algo, yo quiero decir, ¿por qué quieres aprender el idioma kaqchikel? Es una pregunta que yo les hago. Y eso en kaqchikel se dice, Achikeruma nawajona wetamaj ri kaqchikel ch'ab'el. Achikeruma nawajona wetamaj ri kaqchikel ch'ab'el. Esa es la pregunta que les dejo hoy. Y les voy a dar esta pausa para que piensen y me respondan en el siguiente segmento. Seguramente Charlie me va a responder Achkeruman rajón retamaj ri kaqchikel ch'ab'el. Así que vamos a una pausa y volvemos en un momento. Kaqtijay taluwich. Utz iwech wach'alal, utz iwech wachib'il, matyox ruma xk'o pe awi' qik'in, wakami k'a nqanataj ri qatijonik ri xub'ij kan ri qatijonel wakami, tijonel! Matyox Charlie, matyox ruma rat xab'ij ri qatzij ruma tajin nakusaj ri qach'ab'el, richin yach'on pa qach'ab'el, richin nakusaj ri qach'ab'el k'o chi rat natijoj awij jantape'. Janak'a? Ja tijonel! Utz k'a Charlie, wakami Wakami nqab'en qa jun runataxik, wakami nqak'uxla'j ronojel ri xqatz'et chupam ri jun kan peraj qasamaj. Ja, rat nak'uxla'j? Nak'uxlaj rat Charlie? Nak'ux qué? Nak'uxlaj. K'uxlaj. ¿Sabes qué es nak'uxlaj? K'ux. De comer, tijonel. No. Nak'uxlaj quiere decir recordar. Sí, a veces te dicen nanataj también, pero se puede decir nak'uxlaj, ¿de acuerdo? Oscar Charlie, vamos a repasar, vamos a retroalimentar los conocimientos adquiridos en la lección que estábamos dando en el segmento anterior, ¿sí? Paruwi achke xojtzijon wi Charlie. Tijonel. Ja, Parwi ri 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 k'utunik xab'an tijonel. Ah, yin xib'en jun tij- jun k'utunik chawe. Ja, tijonel. Exacto, muy bien, me gusta que tú pongas atención en las clases. En efecto, Charlie, yo hice una pregunta. La pregunta era, ¿achike ruma navajona wetamaj ri kaqchikel ch'ab'el? ¿Me lo puedes responder, Charlie? Ja, tijonel. Tab'ij pe k'a, Charlie. Pa kaqchikel o pa kaxlan, Tab'ana tijonel. utzil pa kaqchikel, Charlie. Wi asach nab'ij pe pa kaxlan. Ja, tijonel. Utz k'a, Charlie, tab'ij pe. Tijonel. Ja? Yin ninwajo' ninwetamaj ri kaqchikel ch'ab'äl ruma ja ri' ri kitzij ri qati't qamama'. Tijonel. Dime. Muy bien, Charlie. Yalan utz, yalan utz yach'on pa qach'ab'el. Ta achike nawajo' nab'ij pe chwe, Charlie? Tijonel. ¿Sí? Achike jun tijonel. Achike jun nawajo' nab'ij pe chwe? ¿Qué otra cosa me quieres decir? Tijonel. ¿Qué pasó? Fíjate que ya estoy dando clases también, tijonel. Ah, ¿tú también estás dando clases? Sí, tijonel. A ver, ¿y dónde estás dando clases? En la ¿Cuchina ya radio. tijonik? En la radio, tijonel. Ah, Fíjate. patalutzij. Patalutzij, tijonel. Ajá, patalutzij. Chirina ya Patalutzij. tijonik rat. Ja, tijonel. Ah, muy bien, te felicito. ¿Y Tijonel. clases de qué? Fíjate que estoy enseñando lo que tú me enseñas a mí. Ah, ¿tú estás enseñando? Sí. Ah, yalan utz Charlie, janila yikikot rumarat tajin nawetamaj, chuqa tajin nak'ut ri qach'ab'el. Porque no hay mejor manera de aprender un idioma que enseñarlo. Ja, tijonel. Utz k'a Charlie, wakamen janataj qaronojel. A ver, estuvimos hablando de partículas interrogativas. Ritzij richin qab'en jun k'utunik. Bueno, K'utunik. k'utunik. Para ello vamos a aprender un trabalenguas, porque tenemos que hacer que nuestro aparato fonador se acostumbre a hablar en idioma kaqchikel. ¿Ja? Ja, tijonel. Utz k'a Charlie. Kere' nub'ij ri suq'aq, suq'aq, tawak'axaj ruma rat nab'ij pe. Suq'aq. Ja. Achike akuchi achual k'o wi. Achike akuchi ape k'o wi. Achike akuchi atux k'o wi. Achike nab'ij ri ninojij. Ja? Xkanaj kan pan ajolom? Tijonel. ¿Qué pasó? Ayúdame, tijonel. Vaya, entonces Ayúdame, yo digo una tijonel. línea y tú la repites, ¿de acuerdo? Ja, tijonel. Utz k'a Charlie, tawak'axaj y tab'ij pe. Achike akuchi achual k'o wi. Achike akuchi achual k'o wi. Achike akuchi ape k'o wi. Achike akuchi ape k'o wi. Achike akuchi atux k'o wi. Achike akuchi atux k'o wi. Achike nab'ij ri ninojij. Achike nab'ij ri ninojij. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Ahora lo vamos a hacer al mismo tiempo y rapidito porque es un trabalenguas. Jun, ka'i, oxi. Achike akuchi achual k'o wi. Achike akuchi ape k'o wi. Achike akuchi atux k'o wi. Achike nab'ij ri ninojij. Ri ninojij. Yalan utz, Charlie, yalan utz. Tienes que seguir practicando. Ahora, para repasar los conocimientos adquiridos sobre las partículas interrogativas, te voy a enseñar una entrevista, porque esto es algo que seguramente te van a hacer en cualquier momento. Te van a preguntar, bueno, ¿cuál es tu nombre y todo eso, verdad? Entonces, empecemos. Es muy fácil. La primera frase que seguramente te preguntan, yo voy a ser en este caso el entrevistador y tú el entrevistado. Entonces yo te voy a hacer preguntas y tú vas a responder. Y cuando no sepas, yo te ayudo, ¿sí? Ja, tijonel. Utz k'a Charlie. Achike ab'i. Rin nub'i Charlie. Utz, yalan utz. También puedes decir nub'i rin Charlie, ¿sí? Ja, tijonel. Utz k'a, sigamos. Jampe ajuna. Rin k'o lajuj nujuna. Ujú, rin k'o lajuj nujuna. Achike rub'i ri ate. Rin ute rub'i José. Achike rub'i ri atata. Rin utata rub'i Juan. Yalan utz. K'o achaq animal. K'o ka'i nuchaq animal. Muy bien, te felicito. Akuchi atk'as wi es algo que te van a preguntar siempre. Akuchi atk'as wi. ¿Y tú qué respondes? Rin ink'äs B'oko'. Rin ink'äs B'oko'. Muy bien, tú vives en Chimaltenango. Sigamos. ¿Qué pasa si yo te pregunto akuchi nak'ul tijonik? ¿Tú qué me responderías? Pakaqtijay taluwich. Pakaqtijay taluwich. Muy bien, Charlie, te felicito. Entonces, la próxima semana, la próxima semana, tú vas a ser el que me va a entrevistar a mí. Entonces tienes que repasar tanto lo que se responde, así como lo que se pregunta. ¿Está bien? Fíjate Dime. que he visto por ahí que muchas personas tienen nombres en cachiquel. Sí, es cierto, es cierto. ¿Por qué, Tejone? Ah, porque bueno, te lo voy a explicar muy brevemente. Resulta que muchas personas quieren identificarse más con nuestra cultura. Por lo tanto, eligen cambiar su nombre, ya sea por el día en que nacieron, su nahual, también por alguna fuerza que esté sobre su vida, o a veces van con un sacerdote maya y este les orienta, o un conocedor de nuestra cultura, un abuelo, y este les orienta para tener un nombre en cachiquel. Personalmente, yo no he cambiado mi nombre en cachiquel, aunque yo ame mi cultura y la viva, porque yo considero que el nombre también es un regalo, y es un regalo de nuestros padres, y a mí me gusta conservar ese regalo, pero respeto mucho la opinión de muchos que desean cambiarse su nombre. Después de todo, todos acá tenemos derecho de realizar lo que nosotros querramos, siempre y cuando no afectemos a los demás. Déjame. Ah, dime. Yo podría tener un nombre en cachiquel. Por supuesto, Charlie, tú puedes Y tener un también nombre en en cachiquel. español. Y también en español. Entonces, podría tener dos nombres, Tejonel. Sí, podría ser. Incluso te los podrías poner. Los ¿Sabes dos nombres, Tejonel. una cosa, Charlie? Por favor, haz algo. Yo sé que tú quieres un nombre en cachiquel. Entonces, te queda una pequeña tarea. Ve con un tata o con un ajij y pregúntale sobre las energías de tu vida. Y entonces él te podrá orientar para tener un nombre en cachiquel. Y me lo cuentas en la próxima lección. ¿Utz, Charlie? ¡Jate, Utz, Charlie. Janila Matiosh, Rumashi Nato, Janila Matiosh Ibonojel, Rumashi Tetperi Hasamaj, Wakamik a Yochtolin Pejunchik Qij, Gatzat Kawuch. ¡Ica!